Kæru vinir, nú komið að 5. tínda jólasinnum sem ég kynni fyrir ykkur núna 5. des. Hann svolítið öðruvísi. Hann nefnist Sledda. Sledda yngsta dóttir Bóla og Grýlu. Hún hefur alltaf haft mikinn áhuga að leggja fyrir sig jólasinnastarfið, en leppalúði fóstufaðir hennar hefur reynt með ráðum og dáð að koma í veg fyrir það. Enda segir hann að staður konunnar sé út í fjósi með hinum beljunum. Sledda sætti sig þó aldrei við þessa meðferð og hefur upp á eigin spýtur náð töluverðum árangri sem jólasveinn. Hún hefur þó aldrei fengið tækifæri til að mennta sig í faginu og því ekki með tilskilið jólasveinapróf. Yfirgnæfandi hlutfall kalla í stétt jólasveina Sleddu þyrnir í augum og hún yfirlýstur jólafeministi. Hún afar virki í hvers konar kvenfrelsisbaráttu í kringum hátíðanar og hefur hvatt kynsystur sínar til að sniðganga algerlega vörur og þjónustu sem prangaðar inn á fólk af pungsvittum jólasveina hópum sem ekki skipað til jafns konu og köllum. Einni hefur hún margsinnis fjarlægt svo kallaða jólameyjar búninga úr undirfatta deildum ýmissa ósæmilegra verslana og klætt kvenn hatandi táfílu kalla klámbúlu eigendur í þá í skjóli jólanætur. Og að lokum hér vísa hana Sleddu. Sledda óði slappi með sleggju sér við hlið. Kvennamenn og kallpungar kannast hana við. Stjórnarmenn og stórlaxa hún staðföst elti heim ef konum greitur lúsalaun og lúskraði á þeim. Takk fyrir í dag.